bak gob. Na wifi connect. Meunyoe gob na pulsa, tanyoe na pulsa. Gob jibuka, tanyoe jibuka. Tapi beuna connect bak gob. Tanyoe hana mulia, Teungku, meungon ngon ureuëng nyang mulia. Mulia tanyoe. Meusi droeneuh lam gampông, lam gampang nyoe hana mulia, hantom peureunah jaroe droeneuh icôm lé gob. Neukalon ureuëng nyang seuréng icôm-com jaroe soe lam gampông nyoe. Meusi sideh Abu Lé Titi, Teungku, asai geujak Abu Lé Titi iteugom lé ureuëng icôm jaroe. Nyang keuh sampéng Abu ju neujak. Neumat ju bak jaroe Abu, lheueh neucôm jaroe Abu, neumat ju ho nyang geujak Abu. Ban geujak Abu siap lam kawan ramé, iteugom jaroe Abu, icôm ju lé gob. Droeneuh sampéng Abu, neujok ju jaroe droeneuh. Nyang neueu jaroe-jaroe droeneuh icôm. Jaroe Abu lhée goe balek-balek, jaroe droeneuh dua goe balek cit. Sira icôm nyan neuniet lam até, mubuet, mubuet. Tapi beukonek. Tapi di saat konek itu putus, singoh Abu Lé Titi geujak sidroe teuk, tanyoe ka keuh Abu Titi bèk tajak sidroe teuk. Nyan hana soe turi teuh lé, maka seringlah konek dengannya. Meunan udeb tanyoe. Tanyoe aneh, Teungku, geupeugah lé Allah. Nyoe tanyoe mandum na teunaga nyang luar biasa geupeugah bak tanyoe lé Allah. Tapi kalau kita tidak tahu cara memanfaatkannya, hanjeuet tapakèk teunaga nyan. Maka bak tanyoe na peuet faktor geupeugah lé Allah. Ie, apui, angén, tanoh. Maka na ureuëng nyang jeuet geupeuteubiet apui bak jaroe. Rupanya bisa geubangkitkan apui nyan. Na ureuëng teugeupeugot meunoe ipo angén. Angén nyan geuteungoh pakèk. Maka bak tanyoe na teunaga, tapi tanyoe han tateungoh pakèk. Lôn tanyong meunoe, ci neueu beuh, nyoe lakèe meu'ah contoh, lakèe meu'ah Pak Geuchik. Nyoe duek-duek Pak Geuchik, Teungku Imum nyang pat ureuëng nyang duek bak teras nyoe, meusi nyoe duek ureuëng nyoe. Simètè teungoh pageue ék neugrob droeneuh. Manyang pageue simètè teungoh ék neugrob. Ha, kan? Ha, padahai na teunaga bak gobnyan. Tapi karena hana geutu'oh konek, nyan simètè teungoh han ék geugrob. Tapi di saat geutu'oh konek, 2 mètè leupah geugrob. Kiban cara, Teungku, ci peuduek asèe pungo saboh yue lé, Teungku. Meunyoe ilét lé asèe pungo, 2 mètè leupah tagrob. Meunyoe ipeulét lé tsunami, 4 mètè ék tagrob. Meunyoe ilét lé aneuk beudé AK-47, 6 mètè leupah. Maka na ureuëng watèe ipeulét, watèe darurat militer, lam bak trieng lewat geuplueng, padahai trieng meuduro. Malam teumbos geuplueng, singoh geugisa geujak, "Rana kuplueng beuklam." Nya meunan. Jadi beuna konek. Sidroe ureuëng inong mulia geupeugah lé Allah, ureuëng inong mulia peue hana? Mulia. Pakon mulia? Bak ureuëng inong nyoe na saboh beunda geupeugah lé Allah nyang lagèe sifeuet Allah. Peue sifeuet Allah? Rahman dan Rahim. Rahim nyoe sifeuet Allah. Nyoe. Maka bak ureuëng inong na geuboh nan Rahim. Ureuëng inong na Rahim, bak tanyoe hana, Teungku. Bak kamoe agam hana Rahim, tanyoe meunan Rahman. Ka? Na deungoe mantong mi? Bak ureuëng inong na Rahim, maka Rahim itu satu tempat yang mulia. Maka ubena kamoe ureuëng agam pernah piôh bak Rahim nyan. Nyan bak Rahim nyan piôh. Watèe bak Rahim nyan peue tapajoh watèe nyan, mandum manusia watèe nyan nyang tapajoh adalah menstruasi. Maka sidroe ureuëng watèe mumè teudong hé bahasa Aceh. Pakon teudong hé hana teubiet hé watèe mumè? Karena hé ka mulai tapajoh tanyoe. Meunyoe meunan makanan geutanyoe ternyata semuanya sama walaupun di donya laén. Di donya nyoe uroe nyoe bak ipeutaba peue ayam penyet, ha ék, ipeutaba jih ha ék. Rupanya watèe lam rahim mandum pajoh hé. Teungku pajoh hé, peulisi pajoh hé, geuchik pajoh hé, pokok jih meuhé-hé mandum. Ka? Maka ureuëng inong nyoe mulia, tapi supaya hidupnya lebih mulia, maka harus connect dengan barang yang mulia. Contoh, sidroe ureuëng inong geumeukawen lakèe meu'ah ngon toke. Ureuëng inong nyan pasti hé lé gob peurumoh toke. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon bos, pasti hé ureuëng inong nyan peurumoh bos. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon peulisi, pasti hé peurumoh. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon guru, pasti hé ibu guru. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue hé lé ureuëng? Ha, meukleh goe. Peue jeuet hana nyambung. Kenapa dipanggil ummi? Ummi itu seorang ibu, ibu itu seorang yang mulia. Pakon mulia gobnyan? Rupanya lakoe geumulia. Maka di saat geumeukawen ngon teungku pimpinan dayah, ihôi ummi. Tapi ummi itu meunyoe geumeukawen ngon bos, ék cocok tahé ummi bos. Meunan geupeugah lé Allah. Contoh nyang paleng toe, nyoe lôn peugah contoh-contoh, nyan hana payah peugah lé, kan tu'oh keudroe nyoe, saya kana contoh. Kah nyang peugah-peugah balik u likot nyan. Nyang kubu likot. Kuburan, kuburan. Treun ju keudeh, treun. Treun. Bèk duek nyan kuburan Imum Yub, nyan na ureueng syik tanyoe nyang mulia, nyang kadang Abu Imum syik masjid Imum Yub. Gurèe-gurèe tanyoe lam kuburan tanyoe watèe taduek hana gèt. Ya, treun, treun, yub, yub. Hana peue duek ju bak seumén, bak kuto keudeh ma keu seumeurah pun na kah. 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 Hai mi, ci neukalon lôn peugah. Neu beuh. Undangan ureueng meukawen, undangan, kartu undangan nyan, nyang undangan nyan, na mulia undangan? Nah, walaupun na gamba, na gamba linto ngon dara barô, bak lheueh pre-wedding, kan, na bak neuheun ka meujungkat laki u langèt. Ya kan? Tapi undangan nyan bila trok bak tanyoe paleng tabaca seupo aneuk pat gampông pu tanggai sagai, keu nyoe mi. Meunan lheueh tajak, tacok sab uroe nyoe tajak, abéh nyan tacok undangan crup tageulawa. Tacok tasampôh broh-broh, tasampôh èk manok tageulawa. Hana 100 ribèe peugah undangan, ternyata hanya bisa kita sapu tai ayam, sampôh èk manok sagai. 100 ribèe. Tapi bismillahirrahmanirrahim mulia peue hana? Ci cok bismillah tuléh bak undangan nyan, jeuet cok undangan nyan sampôh èk manok. Meunyoe neusaja neusampôh èk manok na bismillah, murtad, kon tingkat dosa murtad. Pakon melecehkan nama Allah. Maka di saat ka meutuléh bismillah, payah cok undangan nyan peuduek beumanyang, bèk igilha-gilha, bèk ibloh-bloh lé aneuk miet. Maka ka mulia undangan. Kon undangan mulia, bismillah itu mulia. Ya, ni. Maka beuna kait. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo, lheueh tacayeng leumo, talhat bak pageue, beungoh talhat seupôt ka ipeurae lé asèe. Tapi ci cok kulét leumo rhah beugleh adèe beutho peugöt keu lapék Quran. Di saat Quran poh 3 malam ibaca lé gob icôm, pasti kulét-kulét leumo icôm. Bah icôm Quran, meucôm kulét leumo. Pakon? Karena ngon i Quran. Nyan ngon peunteng beugöt. Tapi ci neucok kulét leumo nyan neuikat keu tambo i meulasah, poh 3 malam ipoh lé gob. Geurubum, geurubum, geurubum ipoh tambo. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo, itanyong keupeue poh 3 malam neupoh lôn. Geujaweueb lé ureueng poh, sawo hai bangai. Man dak sawo keupeue neupoh lôn, geuseuôt ka meungon lom ngon tambo, ci ka meungon ngon Quran. Meunyoe meunan asai salah meungon meuramah di udeb. Maka hati-hati piléh ngon. Aneuk muda meungon beugöt ka meungon, meungon ngon ureueng beuet, meungon ngon teungku, meungon ngon ureueng tuha, ngak tuha kai keu meutuah. Meunyoe ka meungon ngon awak meukat sabu-sabu, hana ka meukat, tapi teuilét awak sabu-sabu kah payah plueng. Ka meungon ngon awak meu'en chip, ikah hana ka meu'en chip. Ka duek sampéng, tapi kah-kah roh keunan. Nyan, mita ngon beugöt, bang ka eu ngon hana paih atrek. Meunan na nyang bu. Nyan, hadirin yang dimuliakan Allah. Iji meunurot ngon. Ka, ci neukalon beuh meunoe lôn peugah. Saidina Ali karamallahu wajhah. Nyoe dan tapeugah keu ceurita lahé Nabi nyoe meukait mandum tu, meusangkot-sangkot, meusangkot-sangkot sampai trok bak lahé Nabi. Insya Allah lagèe amanah Pak Geuchik meunoe. Poh 3 geupiyôh nyoe Pak Geuchik. Nyoe, droeneuh cit teunang até beumeulanggai lôn. Geupeugah lé Pak Geuchik, awak droeneuh ka sép deungoe. Droeneuh ka sép deungoe, lôn han sép deungoe, kiban kiban cara. Ilôn meubeuklam hana lôn éh. Ya, bukai lé. Ya, maka malam nyoe na kurusi-kurusi empat, nyang meunyoe teukeudi han ék lé enteuk, tayue geusé kurusi, duek peugah. Ya, sebab mudah untuk meuteumé kurusi nyoe, hana payah peugah partai. Ka? Saidina Ali karamallahu wajhah, Saidina Ali nyoe nyang pertama sahabat Nabi. Nyang keudua, meulintèe Nabi. Jadi meulapéh kan. Pakon? Karena peurumoh Saidina Ali adalah Siti Fatimah aneuk Rasulullah. Meunyoe meunan Saidina Ali meulintèe Nabi sahabat. Jadi sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Nan toh kasyaf. Kasyaf nyoe geupeugah lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang ka hana desya, ureuëng nyang meudesya mantong, bila ka geupeuamphon desya, bisa kasyaf, apalagi ureuëng hana meudesya. Nan toh lé kasyaf. Kasyaf nyoe bisa melihat jauh ke depan. Meusi keuneuk keujadian, sibuleuen teuk uroe nyoe ka muphom. 10 thon teuk ukeue uroe nyoe ka geuteupeue. Na tom neu-eu Teungku Syik Tanoh Abée jameun geupeugét riwayat akan troh masa kiamat donya singoh keudè meubanja, geupeugah lé Abu Tan Syik Tanoh Abée jameun. Akan teudong keudè rata dusun, rata simpang. Uroe nyoe ka troh, uroe nyoe troh. Dan geupeugah lom keudè watée nyan keu seuring that tutong, uroe nyoe ka keujadian tutong sagoe nyoe, tutong sagoe jih, watée keuneuk kiamat. Dan seuring teujadi geumpa, i Banda Aceh pajan nyang na geumpa, siat kali geumpa geupeugah lé Allah. Nyang ka troh nyoe, ata jameun geupeugah. Akan teujadi prang saudara, ka troh nyoe sabe-sabe keudroe-droe tamuprang nyoe. Mandum itu sudah lama jameun geupeugah, tapi hari ini terjadi. Itu namanya kasyaf. Nyan neukalon ureuëng nyang na desya, hai meusti tapeugah abu-abu nyan keu na desya awai. Tapi karena le lakée amphon bak Allah, bisa geupeukasyaf lé Allah. Na pernah lôn tuan deungoe Abu almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila bak saboh uroe geucok gapu tuléh geujak bak keudè Meulaboh Teungku, geucue bak bintéh keudè geutuléh. Geumat gapu geutuléh, cuap geugaréh bak bintéh keudè Teungku, timang keudeh lagée teuboh beuneung, lagée teuboh taloe timang. Rupanya dudoe padum uroe keumudian ié ék ié banjir, nyang keuh éh garéh abu nyan, éh nan ié ék ié. Rupanya awai ka geuteupeue lé abu, itu namanya kasyaf. Nyan. Sidroe ureuëng nyang berdosa, apalagi manusia itu tidak punya dosa. Lôn tanyong bak droeneuh, na manusia nyang hana berdosa? Hana? Ya, ni salah. Ternyata cukup ramé manusia nyang hana berdosa na lam gampông nyoe. Tanyoe sabe tapeugah tidak ada manusia yang tidak berdosa. Tapi na manusia yang tidak berdosa. Soe? Aneuk miet ubeut nyang galom taklif. Keunoe contoh mangat lam tunyok nyang duek bak tameh nyoe. Nyan derajat jih saban ngon derajat malaikat. Kenapa dia tidak punya dosa? Lôn ngon jih gét that jih. Leubeh gét jih. Pakon tanyoe peunoh deungon dosa. Jih hana meudosa. Maka aneuk-aneuk miet nyang ubeut nyoe Teungku nyang galom taklif, mereka tidak punya dosa. Maka geupeugah teukasyaf lé Tuhan. Dan Tuhan kasyaf. Na keujadian ureuëng Teungku asai geuneuk jak u kantô beungoh geujak mengajar, gobnyan geucok aneuk geupeumaén ngon honda ilée, geupeuduek bak honda, geuba u keudè, geubloe makanan, geucok aneuk miet, geupeuwét-wét siat, baru geujok bak mai. Watée geuneuk beurangkat, geukheun bak aneuk, "Bapak pergi dulu ya. Dadah, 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 kiss bye. Muah." Nah kan? Nah, ternyata bak siuroe Teungku, lheueh lagée nyan cit jak bloe makanan geujok bak mai imawa. Geubeudôh geucok, geupeuduek lam oto honda, geujak peumaén lom, rupanya mantong imawa. Geubloe kueh cukôp le, mantong imoe. Geucok geujok bak mai, ka peutamong u dalam. Geucok lé mai, jitarek jilbab mai, iklok muka-muka mai, teubiet darah muka mai. Rupanya ineuk seutôt ayah. Ayah jih geuplueng i rumoh Teungku, geubalap honda aju. Pakon meurôh nyoe hantom beureukat. Geubeurangkat, ternyata paih bak simpang tujoh atau troh keudeh geuteubiet, itajo moto saboh, meunyoe dai-dai jih keudeh Kurnia, puam ipok hinan meuprek-prek meulinggai. Daerah Lambaru na ipok. Rupanya aneuk nyoe ka bunoe ka imoe, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bék neujak, Kurnia ipreh droeneuh Lambaru." Tapi hanjeuet ipeugah, iteupeue hanjeuet ipeugah. Tapi di saat watée ka jeuet ipeugah, geubalek lé Allah, hana iteupeue. Watée ka jeuet tapeugah, nyan hana iteupeue lé. Pakon? Meunyoe hana geubalek meunan leubeh hanco lom. Meusi aneuk miet iteupeue jeuet ipeugah, hanco ma ngon yah. Pakon? Teuguwoe yah ipeugah bak ma, "Mak, ayah kan bali tuka-tuka leumboi WA ngon mamak baru." Geupeugah lom, "Ayah, ayah, mamak pih sang-sang ka neuk na ayah barô. Beuklam simalam beungoh inbox." Nyan meunyoe ibuka rahasia ayah, ibuka rahasia ma, nyan taloe listrik teungku kon bak meusén cuci meuculok lam punggong jih taculok. Maka di saat watée ka jeuet peugah, hana tateupeue balek lé Allah. Bék roh buka rahasia gob. Maka na ulama nyang model kasyaf, han geupeugah bak gob. Han geupeugah. Ci neujak keudeh daerah Ulée Glé na Abu Kuta Krueng, nyang meusi na gadôh taron macam-macam, nyak tanyong bak Abu, Abu yue kalon. Han geu-eu taron. Hék, ni teuma nyang leupike Abu ka teungeut, padahai kon. Han geupeugah meuwateueh na han geu-eu. Nyan, pakon geuteupeue akai na. Meusi geu-eu taron roh geukheun, hana manoe junub lom, ya Allah. Ho taneujak lam kawan ramé. Maka ulama-ulama geuduek keudroe sab, mata geupet, nyang kon geupet teungku, macam deuh geukalon. Ya, teuma hana geupeugah. Ya, meunan geupeugah lé Allah kasyaf. Ya, tapi hana mandum bék salah. Bék enteuk ban geuneuk imum ka teungeut geuh nyang kasyaf kon, groe-groe hana geuéh beuklam. Bék enteuk ban geuh ka teungku imum ngon pak geuchik bandua teungeut nyoe sang kasyaf jih. Rupanya meujaga lé ka jula. Boh ka peubuet ka keunan. Ka. Nan teupeue lôn peugah. Nan teupeue lé ka. Teungoh lôn peugah cerita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Na droe beuhe kha. Meusi bahasa jih meunyoe taboh contoh meunoe ku. Saidina Ali meusi na rumoh saboh, na keudè saboh, teungoh mugreb, inan ibuka wifi hana itôb, geubeudôh Saidina Ali geujak aju meunyoe bahasa tanyoe geumat bak takue bajèe ureuëng po keudè, buam geutumbok. Meunan Saidina Ali. Geutumbok po sagai. Meunan lah satu contoh. Tapi meunyoe Saidina Umar, kon po mantong geutumbok, geuplè minyeuk geutot keudè lom sigoe teuk. Nyan ban akai Saidina Umar nyoe basa nyoe. Maka Saidina Umar sebelum masuk Islam pernah geucok aneuk geuh nyang cukup tari aneuk inong geutanom udeb-udeb. Beliau menanamkan anaknya hidup-hidup. Nyan neukalon nyang ban kreueh Saidina Umar. Maka karena Umar nyoe kreueh, Saidina Ali bak saboh watèe geumeudoa bak Allah. Peue geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai Saidina Umar meuninggai, neubi ya Allah beudeuh lôn kalon lam kubu kiban cara Umar geuseuôt malaikat." Meuksud Saidina Ali meunoe Teungku, meunyoe i donya beuhe geuh ngon manusia, ngon malaikat ék trok beuhe keunan Saidina Umar. Meunan bahasa tanyoe lagèe keu lucu-lucu tapi biet-biet. Geumeulakèe Saidina Ali beudeuh geukalon Saidina Umar dalam kubu. Ternyata lheueh geumeudoa lagèe nyan, treb ba treb meuninggai lah Saidina Umar. Di saat meuninggai Saidina Umar, troklah malaikat Mungkar dan Nakir. Ubena manusia watèe maté mandum geujak Mungkar nang, terkecuali na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir. Soe nyang hana geujak Mungkar Nakir? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Pakon? Meusi geujak Mungkar Nakir, ci neueu peue geutanyong bak Nabi Muhammad di Mungkar Nakir. Meusi pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Allahu Rabbi." Tapi pertanyaan kedua, kiban geutanyong sebab menyangkut dengan Nabi. Meusi geutanyong lé malaikat Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Nyan hana payah geuseuôt Nabi Muhammad, geukhém teuh, "Heh, malaikat Mungkar," hana geuteumeung cok silop geuplueng. Hai ngon Nabi Muhammad. Kiban geutanyong soe nabi keuh, cit lôn nabi. Dong hana geuseuôt lé Nabi Muhammad, geuseuôt Nabi Muhammad nyang kah-kah wab na kah wab na lôn, ha. Peue ka tanyong lôn lom. Ya kan? Maka Mungkar Nakir hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak Saidina Umar geujak. Watèe geujak bak Saidina Umar, geutanyong lah pertanyaan nyan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Nyoe kan sering bak talkin keu nyoe tapeurunoe kan? "Idza jaa malakani," apabila datang dua orang malaikat, jak tanyong bak gata, "Man rabbuka?" Faqul, kata olehmu, "Bilisanin fasihin," dengan lisan yang fasih, "Allahu Rabbi." Ya, "Allahu Rabbi," ka seuôt, nyang geupeurunoe lé Teungku Imum teuh bak talkin. Rupanya watée geutanyong bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Geuseuôt, "Allahu Rabbi." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Watée pertanyaan "Man nabiyuka?", kok beungéh Saidina Umar, kok bruh geubeudôh. Geubeudôh meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi. Lam prang, lam aman lôn sijeungkai hantom peureunah jiôh ngon nabi. Malah kubu Saidina Umar di sampéng kubu na, ka tanyong soe nabi." Hana muphom. Matrét malaikat. Malaikat Mungkar matrét geuh. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom keujadian lagée nyoe. Lôn beuhe that idot. Peue jeuet idot lôn? Rupanya lapor meunyoe basa tanyong bak Allah, "Ya Allah, aneh manusia nyoe sidroe. Kutanyong bak jih idot lôn." Soe nyan? Umar bin Khattab. Sahabat na, bahasa geutanyoe geukheun lé Allah, "Bék lé ka tanyong keunan, ho laén kajak." Ternyata Saidina Umar nyoe beuhe geudhôt malaikat, kon kareuna droe geuh hebat. Pakon? Geuandalkan Nabi, karena beliau adalah sahabat na, maka geujeuet dhôt malaikat. Ya, ni kan konek keudeh ni. Maka tanyoe meunyoe ka tameungon ngon ureuëng hebat, nyan tajeuet dhôt gob barangkaho. Meusi ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, sai meureumpok Kapolda, Pak jieb kupi lé, siat ka espresso sanger lé kan. Bék tuwoe bayeue sagai, bék tayue bayeue bak Kapolda. Nyang bék tuwoe cok HP foto lé, swipe lé, ya Pak, swipe, ya, ya. Bila peureulée siaran langsung, ya ini bersama Kapolda lagi ngopi di dapur kupi ni, Simpang Surabaya, ya kan. Lagi minum sanger, ya. Tuléh bak Facebook pih, bak Instagram pih, bak Twitter pih. Nyan meunyoe ngon that ngon Kapolda, Kapolsek hana yum. Tajeuet dhôt Kapolsek. Tajak bak jalan, idong Kapolsek jak sweeping, tabuka jeundela, takheun bak Kapolsek, "Brak, brak, mati kau ni!" Lé, nyoe awak Kapolsek, idroe kèe phon kau nyoe. Contoh. Ya kan? Tapi beugét ngon Kapolda. Meunyoe gét Kapolda, Kapolres hana yum. Meugét ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Meunyoe gét ngon Kapolsek, nyan hana yum keuchik. Itanyoe nyang gét ngon imum dusun, soe taneuk dhôt? Idhôt nyoe mantong rayeuk tuha teuh. Maka meunan jih. Nya, nyang lôn keumeung peugah ci konek. Nya. Maka pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Pakon takhauri, tasie leumo, tapeurayeuk Maulid Nabi? Nya, keu kamoe trok na cerita. Rupanya nyang tapeumulia nyoe kon uroe nyoe. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi lahé geuh, maka tapeumulialah uroe lahé Nabi. Nabi mulia geuh. Ci neueu beuh. Bila sidroe ureuëng ka mulia, peue nyang meunyangkot ngon ureuëng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai, silop Swallow padum yum daerah nyoe? 100 ribèe? 10, 10. Mungken 100, meunyoe 100 kali ukeue kubah Swallow saboh Chevrolet. Sira tajak dakwah ka geuliang hai batawoe lagu Swallow saboh moto. 100 ribèe saboh Swallow. Ka, ci deungoe. Silop Swallow 10 ribèe, tapi teugantung soe nyang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Latu, nyang sôk nyan Abu Latiti, nyang sôk nyan Abu pi geulam tanyoe Abu Lung-i, nyan meuhai yum Swallow nyan gu. Ban geujak u rumoh tanyoe Abu Latiti, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu." Tateugom tacom bak jaroe. Meunyoe ujeuen teungku sab geutamong Abu nyan silop-silop na ureuëng cok likot. Keudeh u likot pintoe peutamong. Abu keudeh geuduek, silop keunoe peutamong dalam. Meusi teungoh geusuet silop Abu. Ibeudôh ureueng laén teungku aki cukôp kuto meulaboh igilha silop Abu. Nyan beungéh neupahan. Kan tingkat beungéh teungku salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok nyang hantom seumayang tumbok lom. Iseumayang hantom, tapi gara-gara tagilha silop Abu itumbok nyoe. Nyan ban akai. Ureueng Aceh nyoe beuhana iseumayang keu teungku sayang. Maka ureueng nyang hana sayang keu teungku kon bi ureueng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ha, ci neueu beuh ureueng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meu'ah. He, ureueng agam nyang na i luwa. Ci neumusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe ipoh. Han teumeung woe neuh. Musu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumusu, ci neueu neuteumeung woe Meulayu. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh, awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina teungku, nyan ban akai ureueng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureueng Aceh. Ya, tacok kesimpulan. Sebab ureueng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neueu silop bunoe teungku meuhayum nyang sôk Abu. Tapi ci bloe silop Swallow sôk geutanyoe lam gapang. Hana pré gadôh meulasah. Hai meutakira pih gadôh. Malah tatuléh bak silop nyan, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri nyan, nyai cok. Ya kan? Keunoe neueu lom, nyoe saboh-saboh payah tapeuleueh. Nyoe tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyang tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyoe padum yum tupi nyoe nan tudum? 35 ribée, 40 ribée, habéh teuga 50 yum tupi, 50 ribée. Tapi meunurot bak ulée soe iduek. Meunyoe iduek nyoe bak ulée Abu Ulée Titi, iduek bak ulée Abu Ulée Teuk, meuhai yum topi nyoe. Abu Kuta Krueng pakai, teungoh geuseumeubeuet, teungoh syab Abu Mudi pakai meunyoe hideh. Syab geusuet, geupeuduek topi dikeue, neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Ha, kan? Ha, malah kadang geupeuduek topi nan, watée teuneujak 2 meter pih tawét nyoe. Gara-gara topi Abu meunurot ureueng sôk, tapi ci sôk lé geutanyoe. Tanyoe sôk hana kon Abu, tanyoe kon ureueng malém sôk. Pluek tasôk taduek lam keudè kupi. Poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon teungku rak likot meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Puam ikhôb. Iputa takue itanyong lom, na chip dua neuk. Tupi-tupi u luwa ikeulawa. Nyan, meunurot pat iduek. Ya kan? Polpen iduek bak ureueng malém, polpen meuhayum. Ci neujak sigoe lakée polpen bak Abu, Abu neubi polpen that. Nan teungoh ureueng cok cara polpen bak Abu meunoe cara geucok. Jaroe-jaroe geuh. Ha. Meusi geupulang tu, meusi geuteumeuléh, nyan pat Abu polpen. Ha, tapeuduek ngon gét geuh. Nyan pakon polpen Abu. Padahai yum polpen nyoe cit 5 ribée, tapi dub nan. Tapi ci polpen toke bak keudè, siap dituléh, oh, apa polpen, ha? Ya kan? Meunyoe meunan soe nyang pakai, meunurot ureueng pakai. Meunyoe meunan bak Nabi Muhammad nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Geutanyong lé ureueng ngon Lailatul Qadar soe göt teungku, göt lahé Nabi. Karena meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureueng teungku, watée Lailatul Qadar treun malaikat, lahé Nabi soh langét treun malaikat. Tanazzalul malaikatu waruh. Ban tujoh lapéh langét malaikat geutreun mandum, geubuka sayeuep. Watée geubuka sayeuep, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka uroe lahé Nabi Teungku meunyoe bahasa geutanyoe peureuseh lagée Lailatul Qadar. Hana tarek that uroe, hana seuuem that, hana seupôt that, hana seuuem that, hana leupie that. Itu tanda lahé watée lahé Nabi. Malaikat geubuka sayeuep, ubena jén-jén nyang na di langét ineuk treun u bumoe. Watée ineuk treun jén nyan bayeue ka tutôp donya nyoe, ipeugah bak ngon lé jén, "Hai, puta keujadian di bumoe." Seuôt jén laén hana tateupeue, buyak tatreun, hanjeuet tatreun, donya ka tutôp, tertutup dengan sayap malaikat. Maka iklik jén ubé raya Teungku, jén geutat raya imoe watée lahé Nabi. Nyang keujeuet ureuëng nyang beungéh keu Maulud Nabi, nyang keu jén. Hai, Maulid kan dilahirkan. Makna dilahirkan, lahé bak lahé Nabi, lahé beungéh keu Nabi, kon khauri beungéh keu lahé Nabi beungéh. Meunyoe khauri Teungku, barangkapeue tapeugah khauri hana beungéh ureuëng. Khanduri tsunami Teungku, kôb raya peugah khauri tsunami hana beungéh ureuëng. Tapeugah khanduri laôt, tasie keubeue-keubeue meulhée boh hana beungéh ureuëng. Tapeukawen aneuëk, takhauri tasie leumo hana beungéh ureuëng. Tawoe rumoh barô, takhauri hana beungéh ureuëng, tapi bak khauri Maulud cit ka na ureuëng peugah bid'ah. Nyang keu peureté ham teumeung treun watée nyan. Raya that imoe Teungku. Meunan lahé Nabi tanyoe, cuba Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Teulahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Jaroe bak tanoh bandua blaih teuôt-teuôt teudong lagée posisi ureuëng seumayang. Peue tanda bahwa Nabi geutanyoe neuba seumayang? Ulée meutangah u langét. Watée meubeuôt ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn," ban lahé ka teuingat keu umat. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrup? Andai kata lahé Nabi teulinteung, sungguh deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Malam lahé Nabi Teungku meusaboh binatang hana jimusu, seungab teunang alam nyoe, seungab, seungu mandum. Hana jimusu binatang. Kon lagée lahé tanyoe Teungku, ban saboh rumoh mau mandum. Nyang peurtama ama ilée. Dimai, aduh, Allah, Allah, aduh. Sakét. Ka geumau ama. Nyan teungoh sakét nyan, meunyoe na ureuëng jak, geujak tanyong singoh-ngoh lom. Geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, beurangkajan, han lé, han lé." Nyan meunyoe teungoh sakét, han lé. Taleueng lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureuëng inong geukheun lom, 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 peue hana? Hana, cit neueu meunyoe hana. Tatanyong teuh bak ureuëng inong lam gapang, padum boh aneuk miet kak? Limong Teungku, inong mandum limong. Hawa ku agam saboh teuk ka hawa lom. Kucit ka lom, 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 lom. Ka, dimai geumo. Rupanya na mak tuan inan, i mak tuan pi geumo, alah aneuk. Mek kamoe lé, na ka teungoh ju geude. Mek kamoe. Ikai nyang pi geumo. Ternyata na mak bidan inan, i mak bidan pi geukheun, mek neumo beutôi lom, bukan neumo ju geukeureuja. Ikai nyang pi geumo. Nyang abéh gawat keujadian malam keuneuk meulahirkan, ijak burong-burong pi mau ayu. Meusigoe mo mandum. Nyang keujeuet tanyong pakat karu Teungku, tapi lahé Nabi hana karu. Seungab. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Trok. Watée trok Asiah, neucok lé Asiah, neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watée neubeuet meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet, andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan cit, cerita tetap sama. Maka hék geubeuet-beuet meukeumat meunan, neukheun lé Aminah, Asia, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ijazah awak lôn, na ijazah awak biru, Teungku. Nyoe pat ijazah awak lôn, tabalot bacut sinyak lôn. Geucok ijazah awak, sab geubalot, ban geubeuet barô teubeuet. Nyan, kan. Ban geukalon bak muka, masya Allah, Teungku, cukup lagak muka Nabi tanyoe, lagèe meuboh budak, cukup bercahaya-cahaya, hana meusineuk darah. Makanya nyang takheun lé geutanyoe, ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watèe lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Watèe lahé aneuk geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Kalau-kalau mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. Tajai di bit darah. Geukheun bak ayah, tapeuék ie keunoe bacut. Geucok lé ayah ie saboh tima, geupeuék hansép saboh tima. Cai, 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 di bit darah nyoe, ka di bit darah batèe, siat darah kayèe di bit. Geutanyong lé ayah, geutanyong lé ayah, "Aneuk miet nyan meukiban cit mak bidan?" "Tapeuék sanio keunoe watèe." Lheueh tasiram-siram, rupanya meurumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk miet hana siumu lahé. Aneuk miet meukarat lahé, meukarat ini kalon Piala Dunia. Ayah ipi bak geupeugah jih meukarat jih. Oh, ka trok cerita. Bukai lé. Watèe lahé Nabi, di nyan nyang peunteng deungoe, ho laén ni droeneuh. Rupanya Nabi tanyoe Teungku lagak that, bèe wangi luar biasa. Nyan, maka neutreunlah malaikat. Watèe neutreun malaikat neucok Nabi tanyoe neupangke, dipangku, bukan geupeuduek bangku. Dipangku geuleumong basa tanyoe. Geumat Nabi tanyoe, ho geucok, ho geuba, geucok Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Geupeuék u angkasa. Keupeue? Jak peugöt pengumuman bak cicém-cicém deungon ipo. Wahai cicém-cicém burung yang ada di angkasa, Muhammad sudah lahir, Muhammad sudah lahir. Ubena cicém nyang na di angkasa Teungku jikupruk-kupruk sayeuep. Seunang that-that. Maka itu janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Lat batat kayèe batèe binatang seunang. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugöt pengumuman bak eungkôt, "Wahai eungkôt nyang na lam laôt, binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt itu meugom, gubram brum ju i laôt. Begitu bergembiranya mereka yang ada, makhluk yang ada di laut, karena mendengar kelahiran Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad u lam glé geupeuék lé malaikat. Geupeuwét-wét lé malaikat nyoe. Jak peugöt pengumuman lauteun, "Wahai binatang-binatang nyang na lauteun, Muhammad ka lahé." Bak kayèe sujud, sujud, sujud. Binatang sujud, sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Maka bui ngon asèe nyoe cukup brat najih dalam Islam. Nyan bui ngon asèe hana sujud, mandum laén sujud mandum. Nyang keujeuet peue tanda bahwa lahir Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Hana mandum setuju. I lam Gapang tapeugah pengumuman lé Pak Geuchik duek rapat. Peue tasi leumo dua boh kali nyoe mulod? Setuju? Setuju. Tapi na meudua droe Teungku gasek-gasek ulèe. Eh, peureuté partai blah radeh nyoe. Adak meudeh kah hana geukhauri, keupeue gasek ulèe hana khauri, tan nyoe kan peugah lah. Peutai teupeubeuet, peucak khauri raya-raya that, siapa nyoe? Siapa nyoe geutanyoe? Ha, geuuak kan, kan geualét ma keu geutanyoe. Lam paih roh ku ci beujeuet keu peulisi roh. Ku meunyoe droe ku jeuet keu peulisi ku dakwah nyang peugah bid'ah bak utak ai geutimba. Kai lé. Meunyoe meunan neuh keulebihan Nabi Muhammad teuh lahé Nabi. Meunyoe teucerita panyang cerita nunggu sampai Ka'bah ban peuet boh sagoe imusu. Imusu Ka'bah, Ka'bah. Cukup hayeue. Apui nyang di Paris nyang iseumah lé kafé nyang ratusan tahun tidak pernah padam, malam nyan plup leuen keudroe. Teukeujot ubena kafé. Pakon leuen apui nyoe beureukan hantom leuen. Nyang aneh na krueng Teungku hantom na ie beureukan malam nyan ka peunoh ie. Tapi na krueng saboh nyang beureukan hantom tho malam nyan ka tho. Meubalek-balek suasana, rupanya nyang hana gét keu gét mandum meubalek ngon wab lahé Nabi meunukarkan suasana alam nyoe. Nyan keuh maka malam nyang paleng gét itulah malam lahé Nabi. Tah malam lom nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe seuteulah malam lahé Nabi, nyoe keu Nabi. Oh, keu geutanyoe umat. Tapi untuk Nabi Muhammad, malam nyang paleng gét lam donya nyoe keu lahé Nabi. Peue cit? Malam 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Nyoe keuh nyang spesial that buat Nabi nyan. Nyan nyang paleng gét keu Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét nyang keu lahé Nabi. Malam nyang keudua nyang paleng gét lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Leubeh gét lom daripada 1000 buleuen. Maka malam nyang keudua lam donya nyoe nyang paleng gét Lailatul Qadar. Nyang keulhée, malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah nisfu Sya'ban. Maka malam nisfu cukôp gét. Pakon? Ban tujoh lapéh langét geubuka pintoe langét lé Allah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami', Allah geuampunkan, memberikan amnesti kepada umat Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an, mereka yang tidak syirik kepada Allah, dan terkecuali na padum-padum boh golongan manusia yang tidak mendapatkan pengampunan, hana mungkin tapeugah malam nyoe sabab keu nisfu Sya'ban. Nyan, maka malam nyang paleng gét malam nisfu Sya'ban. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét seuteulah nisfu, barô malam Asyura. Asyura adalah malam ke-10 daripada bulan Muharram. Peristiwa Muharram Asyura nyoe cukup jai, bro. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, keluarnya Nabi Ibrahim dari api, 10 Muharram itu. Sampai khalaqallahu Jibril, geupeugah Jibril 10 Muharram, khalaqallahu fihi dunya, geupeugah donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awalnya pertama turun hujan dari langit ke bumi, phon that. Nyan keuneuk peue perdana ikôt? Nyan phon itreun ujeuen, phon 10 Muharram. Alheuh nyan le lom, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy, Allah ciptakan lauh, kalam dan arsy juga di 10 Muharram. Maka malam yang paling baik setelah nisfu Sya'ban adalah Muharram. Teuh lom malam yang paling gét. Yang terakhir malam Jumat. Nyan yang paling gét lam donya nyoe. Maka setiap malam Jumat geutanyoe beuleu ibadat. Pakon geuyue beuleu ibadat? Karena dalam kitab tasawuf dijelaskan kiamat donya uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat, teungoh peue uroe? Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Pati peue uroe teuk wék-wék ju? Kiamat donya uroe Jumat, tapi tidak ada penjelasan Jumat nyang teuk. Boleh jadi Jumat depan, atau depannya lagi, atau depannya lagi, atau 2001, 2021, atau 2022, hana tatupat. Tapi kiamat donya uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan uroe Jumat. Maka jak bak Jumat nyoe, beutingat nyan. Kadang paih teungoh tanyoe lam meuseujid, paih watée nyan kiamat. Malam Jumat beuleu ibadat, paih uroe Jumat kiamat, husnul khatimah tanyoe. Ya, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuot. Iya, Teungku, laôt-laôt iya, gunong-gunong iya keu malam Jumat. Terkecuali nyang na galak keu malam Jumat, keu model tanyoe, Teungku. Tanyong lé gob, peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nya awak kheun yeh, nya hana jeulaih. Nya meunyoe jeuet tabuka ulée geuh, taeu lam ulée geuh, ka utak salah-salah luwa kolor lam ulée. Maka hadirin yang berbahagia, nyan